Loi le pai te ho nabonchauvin, sun pha nilhah pha kahin bol uve. Triple salam. Live stream a hung lut ho jouse triple salam kahin pe uve, masapen in. Tuni nikho jong live stream ho ga houlim kit thei a phat pha eipeh uva na. Nangho jong hung lut thei a na um jeh uvin kipa thu kakiphong masapen e. Tuni sun phat na hi live stream a ipi thu hin sei diu ham, ipi hin vetsah diu ham, tile Assam, Dima Hasao District sunga, keiho umna sunga, NC Hills sunga na, Songpijang Headquarter vangkho a, tuchung gojuh na, ti taute, tuchung rainy season gojuh sunga, in sopi, tu ichau isopi ho in, in le lou um thei talou u, a in setna ho hi live a kahin vetsah ding ahi. Tua in nom tah tah in otdoh kamu tam. Tua kei ka umna hile, ka tuteu in ahin, hiche jong hi in umlouna ahitai. Lhakhat dih chet hi otdoh ahitai na. Hiche chu mun setna ho kahin vetsah nom jeh a chu live stream kahin bol ahin. Chan chu, jingkah lam chun go an ju jingin. Hung phat dom phat na kahin bol ahi live hi. Oh, don't care, nahung lut jeh in kipa um e, namin jong in don't care. Just comment hin bol pouva, nahung lut pou le hi jeng e, nasei nom nom sei jo na. Aboi poi, nasei nom nom sei in lang, navet nom le hung ven lang, nalut nom le hung lut in lang. Nang louvin lungneo a kihipoi. Pasal ihi a le, pasal chun khatvei bou lunghang kichaisah ding. Numei nahi le nahinkho in nalunghang na chu gel ta. Don't care na ga kisei ve nalai in. Namin a, namin nong chu lou. Vompi sanga jong eimo nalai in. Nahina jong chu nakilah, nakitah lah bep chu le. Social media mi muna a, namin nathusei jih ho chu. Nahina, namihina, namijia nakitah bep chu le. Ipi thu hitam nakilungnop man chu. Kilunghop nona aum deh poi. Social media a hin koi live stream hijongle, ilutna hile phatecha houlimna man ding. Thangboi, sir, hello sir, nadam dam hinam, nikho pha, kipa um e sir, kadam nai kei jong. ECC nahin unsubscribe teng le nahetna ahi ding YouTube a hi mipi beja nahin lou ding ahi. Hiche chu kihet tang hi chu la, boi lou chu, hiche jeh a chu ken mihem khat chu na. Pasal le ilunghanna khat, ivet nom lou khat, ivet dan in sah pa, in lhah pa toh nakinahna chu nahinkho lhung keiya nagel ding di. Vo numei, don't care kiti pa hi pasal jong lou chu, numei ho chu tabang lunggel nei um lou chu. Mi toh kinah a hijongle. Tulai lunggel chomcha bei pai hita chu. Tunia kinah chu, nabol pon nalunghanna chu nisa lhun khum sah in ti jingkah lunghan le nilhah te bei sah ding. Hello, amo, Elkim Jep Thomi, min na in mun chu kol chunga nasah ham? Hinge kol chung lah a keiho gam hills gam ahin na. Hilai hi tuni hi, kei hi vo nop ji hi e, hinge, tong le di e, kinah thu hi poi e na. Houlim dan ahet lou, social media man dan. Min thil tulai chu ijouse ga ve leu hen. Kol le vai ho thilbol hin, eimi ho thilbol hin, ijakai hin. Just kah lah lah min entertain thil hung um ho hi na. Entertainment um ho hi advertise tabanga thil um ji ho hi. Lah serious ding, pohnat ding um lou chu. Tulai social media hi. Ana kisei sei jeng tan vel ijat na kana sei tan live stream hi eimi sunga bol tam pen loi kahi mai thei hi. Kive hen lang hen la ka live stream bol loi. Ale, ana ve leu chun, news ho jing jong jan hi vela hung flash ho jong news ho ve chun khat sei chom, khat sei achom, khat sei chom, khat news phun chom, khat news phun chom. Israel le tua Iran kiboina ho jong na ve le chun khat in asei le achom, khat in asei le achom, tabang chu leiset khang hita chu. Hijeh a chu thil hi eiman alah dan pom dan thip joh ngai ti pa chu. Ivet nom lou le vet da di jing na, mi enghotna, mi gotna, inop nop comment thema sei sanga chu vet da a. Um thim joh chu ei dinga hung phatna, mi dinga hung phatna hi. U Thangboi, yes sir, don't care kiti chu eipao a sei din. Don hih in tina ahi ji, don hih u. Okay, kipa um e sir. Elkim Jep Thomi koi ham hitia chu nahou ji a. Ga vel chun comment a chu na. Don't care kiti pa hi o. Mihem jong, amin jong kihepon, eimi min hile pasal min hi, eimi hile eimi min kisut din, don't care kiti chu. Eipao min hipon. Sap pao min, sap mong tipou te, English ho min hi dan hin. Ei dan dan a chu English min ga kisa hin na. Ale, tuni a hi ken kahin seinom, kavetsah nom chu hile. Chelang chu buina lang a chu, buina kha mong hipon ga seida taute. Leiset a hi mihem in lah a thupi pen in chen le in le lou ahin na. In le lou a um lou ahile gina bolna. Gal le tol jeh a in le lou i chan i um thei lou ho chu thuchomna hitai na. Gal nei hi jeh uvin. Tu dinmun a dih dih keiho ka umnau Assam gamsung. Assam gamsung NC Hills Dima Hasao District sunga headquarter khu eimi khu lah a khu len pen. DSP, SP tin lang doctorate tamna pen khu student educated khu tamna pen chu ahi na hin i kisunpi mama u ahi chin. Hilai a kona ijakai facilities sum le pai Kukiland lang boi hi ting le sum le pai hungna mun headquarter chu ana hitan. Hile hilai a hi ve leu hen pohnat lainat um tah ahi. Tuchung gojuh chu ni thum ni li bep hung juh ahin hapta khat ho bang. Ahivang in le lou koima in RCC slab kisung ho jong lei in avuh. Pathen lungsetna jal a mihem vang athi amang umlou na. Hiche ho chu vetsah ding kanop jeh a, keiman tuni a sun phat na live stream kahin bol hi. Ipi hile masapen in hiche i lim jong kahin vetsah pan hitan video chu, chini ding chun nabonchauvin sun pha kahin bol uve. Jerry Sitlhou, hoilai a na um hitam dos? Tupet na Songpijang mun in ka um e, dos. Songpijang mun in ka um in, nahung nom le nahung thei hi. Nen chu anom tu e chi, U Kim chi kei in hi boi ka tute in ahi. Chi ka tute in aki-ot doh a. Alim kahin vetsah ding hin na, boncha video kahin vetsah diu ahi. Na ve chi u chi. Chi choka. Namu cheh thei uvem? Phatecha kahin vetsah ding chu, hilai nat um dan hi. I bol thei, i thei hen lang, i bol thei, i thei la, eihon jong genthei cheh hi jeh uvin. Nei hih jong leu hen, tahsa lamin imacha kithopi thei nei hih jong leu. Taona beh in geldoh te, insung mite, tunung gam le go mun dang ho kichoh thei uva. Ga ve sau sa tu le kahin vetsah pat tai o. U Kim kei in hi poi hi ka tute in ahi o. Ka tute in ahin lekha sima um uva. Cha ho jong mun dang a hin ji um lou tua in bhara kihol uva um leu pot lou a. In chetna ve un lang. Chi hi insung chu ga ve jeng u te ho chim lha. A ve u te. In hi koiman alu thei lou tai. Alu ji jong um tapoi. Ga ve u te insung chu. Namu thei uvem Kim? Bai to guys, namu thei na uvem? Chi ga ve u te choka kitchen room chu ana hi in. Kitchen ana hi in, in jong hi vet thei lah thei in um tapon, aboncha keh ahitai. Kot kha hong ga ve leu chun alenggam in hong bon a. Um thei chu nahi tapon, tua hi amaho hin a-ot doh ahitai. Hiche lai hi ka tute ana hi in, tute insung mite ho hi amaho jong tohsetna toh hi, kum 2 lang hilai jong hi achim ahin, in bathroom ho sohlim gam ahitan. Langa veng i sopi i sanggam eimi laiya um sese in gup in sagi lang hi um thei lou hi gam tauve. Hi tua genthei tah bhara kol le vai koma kihol uva um ahiuvin. Eimi in lah a um loi jong um in. Haipi hile, taona ga kithopi u te. Min, Lamdei Thim apa te in jong, mun in akai la e atiu chu. Hinge, chilai veng chu hi, thakhat ahi, jo ti amaho in jong kache ding ahi. Live stream a kahin vetsah peh ding ahi. O, chi chu ahi in, hiche kei chilai in lhang ahi, tua apa te in chu, Lamdei Thim pa te in chu na. Ama a upau hi Dimapur langa tua, Dimapur koma posting ahi in, sepai ahi in. He ngam hi. U Thangboi, Assam a kana um lai u chun, tua nasei na khu chun, lha thum kana um uve, lunghel a um nge je, hilai lah chu. Baha kahet lheh lheh ahi amun chu. Himai inte U Thangboi, hilai lah jong himai thei. Lai veng lah jong himai inte. Sulang kiti na Lower Songpijang. Assam gamsunga dinga Kuki chate lah kineppi um pen khu chu ahi. Mi hausatna tam, bolthei seithei tamna, kinepna tam, lekha thep tamna gam chu ana hi na. En le la ve le chun vangset um tin hiche hi. Hitabang thil dei umlou tah hung soh in, hiche chu nang le kei ga tuh tang thei thil ahi tapon. Pathen thil got ana hi jeh chun ibai lo diu ham na. Ti chun hi. Chei hi le na ve kit u te. Akingai in hiche chu hi jeng tan, ana lu lou tan ka tute ho. Pi le, vaipai sopi u le naote hon Pathen henga taona nong hung geldoh u tin. Amahon jong in mun thah thah hung kichoh thei uva. In mun thah thah ho hin kichoh thei uva, phat khat le. Tua sanga. Lai lah hung a veu te insung lah hung. Insung lah hung bona bun lei ahi tai. Mihem nung chi ni a veu te insung ahi o, slab in ahi. Slab in ahi in. Kilut, kei jong kalut, tuni chu kana mu masat pen ahi in. Tukum sunga dinga kei jong chan chu thinglhanga ka um in. Boilin boi khu, tujan hunting bolna ding kathei. Tujan hi na Boilin, khu hung phat na hile. Idam uva, nasa mong mong iga ve jeng u keng ong chu. Hung pu nat um lheh jeng i keng ong, i keng ong jong lhum lah lah kichun jeng ahi o, insung ga ve u te. Jong hi ka u ten ahi in, chan gei hi dinmun tu tan ipi hile. Amaho jong, hiche ho tua sanga pha le hoi joh hin nei theina ma um na dingin, taonan kop jing u tin. Ave u te, kum lai mun hong chu in slab in chung jong cha sa pona ke tai. Tujan hilou, Boilin, tujan hi na, hiche thil umdan hi tuni ken kahin vetsah nahi. Ajeh hiche kum lai hi, tukum sunga kei thinglhanga chan chu jou langa thinglhang gila ka um jeh in, ka ga lut le, tuni ka che phei, jan hi a ka che phei chun, hilai gam uva i sopi, i sanggam ho tah genthei thoh a ana um nau ka vet le, ka ve jou pon. Lainat chu um mama jing in. Nang le kei in bol thei ijong la kinei pon. Koima um thei talou, kol le vai. Eimi umna thei thei in kihol uva in bhara um chu nei tauve. Ghost hunting bolna ding vang hi, Boilin Pathen in damna eipeh phat kisuh thei a, go khu le van hung kisuh le na. Che ding, kon itobang in dem jong le na, adem hon dem jong le, adem lou jong tampi mihem. Leiset hi kidem tuna gam among ahi in, kithangthip tu, kivet dan a gam mong ana hi in, akhoh poi. Api hi jong le, eivet nompi ding, eingailu, eilungset jong tampi na um nai, na um nauve, ka lung neo poi. Tun lha jong hin bol kit ding, keng a keng hong cha ve jeng u tin, kidah mai thei, ngailutna jal a kiche lutna hin. O, mun chim ham lai chu hi nge. Sahlang ho mun hung chim ahi lai ho road ahi in na. Min road. O ko no. Kuva ong ho lo thei ta san su ing gam ata. Ipi le, jong ka keng a kisop lha in kati in hon ri vetsah tauvin na khatvei lai tu ka tute no. Sei di umlou jeng hi, lai hi in neinu hi. Tuchung DDMI ho, government ho chu neokhat beh thil seilou ha tuchung ho a chu ngaito themthem beh. Lungset a um, um val uve, um val uve, U Kim. Henge. Mi genthei tah na, in le lou hong ha nomsa tah a in kisah doh hilou chu. Akoi koi hi uva na. Genthei tah a. Sum le pai, tha le jung senga kilo thu uva. Phai. Kilo thu a, in cha he lekha sim cha le nao khankho mit ding gel na jal a het ko. Gam kijona. Akoi koi jo. Tahi ki um khom ahi in. Sa mo mo ipi le akiso te kio. Lai ga ve jeng mo bathroom le tui nong chu. Hlo ke gam jeng hi. Ti chu hi jeng. Oh, hi, Ninghao hi, ibol thei diu pen chu dang um pon, eihon jong. Taonan hin kop utin, tua hitabang thil tohse tohna ho hi khonunga vang le phatthei donna ding joh hung hina dingin na, ana kitaopeh to jing ute, loi le pai sopi u le naote ho. Ipi hile tua U Kim, Nagaland a kona ama hin doh chu, Lamneithem pate in jong chu akai ati hin, hilai jong chu kahin vetsah ding. O Kim. Kahin vetsah ding live stream a. Ahung lut ho jouse chu kipa thu kisei in. Leiset hi thu le la anom gam tapon. Kidem tu kailhahna mong mong khang hitan. Nang kei tia kiboi lai seuva chu phatchomna imacha imu lou diu hi. Malcha chu phat mong mong inge, phat dan chu aveu ti mu malcha chu. Ihi aga pan lou lai phat dan dan chu. Aga vang kisem di di a. Aga. Iti lam le in hi ba choka hi phit ding ding ahi ta na. Ahung ha kai ka nge nge a hi phit lha vang ngai chu. Ngo mo. Come on guys, come on baby. Ngo ta. Ngo. Ma in nei nu ave o naosen kho hello da ha ma ha. School kai thei lou lai ama in ahi. Ama hi ahung pen lha kona a in hi achim pan ahin tua hi chan hung pha lhai le le thei ta. Hung te bai no, hoi cha bai, pupu cha bai wal ta. Hung ta. Han che, hoi cha. Ti dan ta. PM Queen ipi nabol ham tuni a hi, keiman vang ima kabol poi. Tua hi town langa ka um vangin, khosung vengsung ka thinglhang kahin dalhahna gam a ka pauvin eidalha uvin. Ama chu songphun aman ahin, ama vuidoh phat uva tua hi kei jong live kahin bol bou ahi. Hiche keiho Assam, Dima Hasao, NC Hill District sunga, Assam NC Hill Dima Hasao District sunga, eiho headquarter na, ti taute Songpijang headquarter muna, imi tamna pen u, ching athem bol thei tamna pen ijakai kisonpi umna. Chun, Kumlai muna veng Lower Songpijang kati muna tohsetna toh hon. In tuchung gojuh a, in nasuhsetna ho mun chu live a vetsah lou di chu. Poimo kasah jeh a chu kahin vetsah u ahi. Rebecca Telsing, na net hoi mo, na net mo hoi mo senge, tia, o, lom, lom. Ipi ba kilo dam, net hoi lou chu nang le kei thu la hi pu. Kuan hun, kuan ni? Ya, dukan be hon lou ha. Hei, tua hei koi in bara nu ma. Lhanglang ho jong hin vetsah u chin. Inge kahin vetsah de lhanglang ho chu. Kahin vetsah suh de bonchana. Tua Nagaland a Lamneithem inkote ti ding ham Bongkolong a kona hon jong hin nom uvin kipa umin. Nagaland a. U Kim ama jong tin kamu nom e ti. Tui don tang tui, tui theng, tui vat, vat te. Ngai nge. Tule, bro, Songpijang ho ni ham, bro. Lhasang ho ken Songpijang a jong le, kasim them jil lam school chapang ho ding gel na jal uva hin na. Agam chu, khu mong mong keiho Lhasang khu kei ve Songpijang a gam kicho in town, ama hilai hi headquarter hi in town sung hi na. Lekha sim ding cha le nao student ho khankho ding tu cha ding gel na jal a. Hichu nei hi in. Kuva na du na lom e PM Queen henge. Just kuva hi ka favorite hi nge kei dinga hi favorite ti chu ne langa na thil langa kuva chu um pu pu le lungmong ke. Ka changa jong. Kuva ava gama um jeng thei ki kuva ka nei ning pu pu le. Phailei khoi jong le kuva chu ko a ka kituna biri to kuva um pu pu le. Yo, ken le gu in sun thale lai na kun. Ni pi da. Salan, nagin ngai e. Lungneo ho na. Tua sanga hoi le phajo a. Pathen in hin gon doh pi di hi. Pan na la le. Pi ba lai jong nga te gai se. Tu ten nei kim chong lo yo kim kanu ham. Enge ka u hi. Hilai hi ga ve u te, he kum lai a wall, retaining wall kiti nga phe nga kai lhu jing hi. Chi kum masa chu na bol hi tan na. Tu kum a chu, ta be si a chu um lou dam kiti a ko ju sunga hi. Nasa mama mi um thei lou gam va tai lai la jong um lou. Ta anoi hi a crack nge hi anoi hi na a lei hi a nem lha gam ai ta. Lhanga jong in um mi um ta lou, lhang langa in um. Amo. Ko pan na nei le, ko va pum, pan na lou tung pan a ko va pum ma kei ko ma lo khat jen ma. He pa kom che te ba. Nung do. Pu pu ko man hung do. Pa pa ko man chi do. Ku la cho ba. Chita he ma lang ko cho. Chita. Chita. Chita ba. Ni ki su khat cho. Iti le hunting kit di tam, Sampi si. Tujan jong ka che mai thei, tujan jong ka kigot mai, khu le van hung phat na hi le che di ka ti hi. Tua kom nau hi, yang town lang hi tan na. Kai le gam a ka che di. Koi jong hi du da um pon. Jong le, kai le gam a che di nga ka kigot hi. Pat punu. Nang ho la um thei na o. Za. Lai ang tu ka ve jeng u te. PM khu ji iti le nei ding na kigot ham. He ta pu ji nei ding vang. Leiset hin khu hi vet le hi ti jeng ta ole. India gam hi da sa Israel langa hung lut di tam ka ti ta chu. PM khu Israel langa hung, Jews a hung lut na Israel hi chop lut di tam ka ti ta chu Israel gal sat hi ka kithopi ta le ka ti ta chu. Lai jong chu hi, tua hi lai hi ga het diu chu, U Kim chun jo chun hin dong in, khat, Lamoi Thim, ama inkote, apa te in jong chu, achim in otdoh tauve, ati un ahi nge adih e, tua kahin vetsah chu in thum channa ahi tan, in li chan, chi in nga channa ahi. In nga channa ahi tan, hiche kom lai ma hon alo thei chi slab RCC hoitah kisa ama jong hi, in neipa in het diu tahsan um in. Het jong in het lou mai thei u. U Hau Pu Khongsai na, Indian Army ama jong hi. Order chung ahi tai. Night order chung sar khat jong na be ahi tai, ahi ta ha na sigam ahi tai. Kum khat ham bou hin alai in jong jo he. Sa he, sei be diu me. Israel a kaloi ho tampi um e, apha e, apha e, hinge, kei jong Israel a Boigin Singson, Max Seiboi Singson hong kapute ahiuve. Han Busom is ipi nabol ta ham bro, bro, oh. Bro, tua hi in keiho gam tu chung goju a in suhsetna ho mun chu na. Pi hile. Them them. Taona be a ga kithopi uva, amahon in thah lou thah hoilai lai mun ham a, aban a um be thei lou, ni a ga kithopi thei lou ti chu ahi. Ya chu. Neocha cha jong live stream a kahin vetsah hi. Net vang chu dei bang um pon ti net kisuh nam. Ave u ti chu. Handsome. Hi, hi, bro. Welcome, welcome. Welcome, welcome. Chi hi, Lamdei Thim te en chu lai hi, pa te en chu. Kim. Hung ve o Kim, lai ong a, na sem o, hung len lha chu ko. Mun chim chu. Eiho Hills gam hi lungdon lungnat tijat umna hi adang umpon. Landslide pa hi problem hi pen jing jin na. Tui sang vang alen pu, aletna ding, kichatna ding, tui ni lhohna ding ti chu umpon. In le la kichat umna pen chu. Hiche hi jing, hiche a hi kiginga in khu ta hi kimang jing ji. Chulai la sese chu in mun asah jong hi in mun ahin, na phet man tauvin. Ning Hauching, ole, kei jong kache vat tai Israel a, ning jui ding tam. Henge kahin jui ta hedam, thakhat na che ta hedam. Lampi hin gong in lang khole. Nang in a kon in hung in kati. El Kim, Jep Tumi U Kim, tija a um vale. Henge, chulai hi deithem jong chun namu nom a la in lai hi deithem te in chu kum masa a jong chun nasatah a ana kai ahin. Tua mi umlou gam uva hitai, o, min otdoh lou ji um tapoi ga vel te chi deithem te in tua Nagaland a. Ama hi ana cheng ahi. Nagaland Bongkolong langa cheng U Kim chun ahen. Amaho in chu, lamli thim te in chu, pa te in chu ana hi e. Nga vel te. Ngai la hong kai chai gam tai. Tua hi koima um talou. In, yan phei ta, in ta hi sa doh ta, thil hung um gam phat na hi. In bhara, house rent ti ho hi kihol khom uva ta, hoilai sa le lhang a hi. Um chop le le jeng hi ti ta ve. Ipi jong ibol thei pen u taonan. A kithopi u tin. Ibol thei pen chu ihon jong thil dang dang chu bol thei ile. Inei uva ga phachom ding um dih pon taonan hin geldoh u tin, amahon jong phat khat ni khat le. Sanga pha hoi Pathen in hung hin tundoh pi uva amahon jong. Lungmong lhamong a um theina diuvin na. Chu, chu. Pa, na um o nang. Lai chu. Sa langa na um lou, a ha lun thai te langa. Tijat um vale. Lai hi deithem te in chu ana hitai. A upa u Holin pen pa jong hi, mi upa ama hi sepai pang ahin. Mun danga posting hi in ama umlou pen a jong in tabang a ana um ahi. Pai hinkho chu la potlot lou a hung doh thei la um pon. Chomkhat ga tou tangin a kei jong. Khole in neipa he pa hung kihoupi thei u he, pu hung phat chomkhat ga kihoupi thei u he. Hinkho hi ti hi jeng ana, hetlom na lou kah kah mihem hinkho jong kithi kithi jing. Janmang tui mei bang hinkho bep chu ihiuvin mihem hi. Mitphet kah lou a kithi na, kibol thei se e, ka kiphou se e, ka kinasat se e, iga ti lai kah a jong hinkho chu hetman lou a chet ti le thi jeng thei ka hi tan na. Hia hi bol thei dang la in nei pou, apha pen chu, ikitoh uva. Neikim Chongloi, Songpijang a hoilai tah chu ha, Songpijang a, Songpijang, Lower Songpijang ahi, Tularam Kaili Molhoi Hun Veng, Molhoi ga jutna lampi kum lai chu ahi jing, oh, both side, lamsah lamlhang. Main road sah lhang pang chu hi jing, hiche jing, oh, lai Lower Songpijang hi jing, oh. Songpijang a, najah thei tam U Kim, U Neikim, he U Neikim, najah thei ta em? Tujan hunting vang chu Kaili gam mama lai hi town sung kum hitan, town area hitan, hilai hi. Ni het diu khat chu. Ken jong poimo kasa kamu jong kana mu kha lou ahi in tukum sunga tabanga thil um chu kei jan hi a chi bep kahi in. Hia chu thil ipi hile. Thil live a thil ivetsah hile kichi in. Content kin sem kit hen lang le habi jabi hen ten men ten. In mun chim na ho jing lim kila jong le aphun di tam nalai diu hi ei chu te chu na, ei mi te chu. Chi in chu ta chun lim na kap le le sang chun te hin jo hin bol le chun pha di ja hin ti loi jong dimdoh a i um kit diu. Hilai te in chu ta chun na ga kap sang a chun hiti lang hiu a kun chun ding in lang kap tung u. Hello le, hilang a kun chun si a kun chun kap tung u. Ti loi jong i um kit diu ka chu ti jing di hi jeh a chu live stream kahin bol khoh khoh e. Ole, ka vetsah suh hih lai in, in hi, tua hi. Hijongle, boncha kin vetsah suh jou lou di hi na. Hichu amun hi alen tua chu in gup lai chana ka che na hi in gup vang atai. In gup hi umlou gam va tai. Tua chu hepa chu ka ga doh jap le. In hi, lamdei thim pa chu ahin. Chan chu ka doh umna ding jong um dih hi a. Hilai a ka hung kilhoh to jing hin tin punat um jin na ho chu. Ei in jong la mun in akai, kei in chu, kei in jong chu ana suhset ahin. Lhamasa lang thu ni ta, lhamasa langa thil umdan na. Zohling te in chu la pha ana, pha pui, pha pui lai jong chu pha pui. Kei hi natong a che kahi na chu. Boipi dinga che kahi in hinla la tuni ka kipat thei hih lai ana to. Nangho in mun jong chu pha pui e. Bathroom lang ho jong chu down lha tai na. In het diu khat chu, lasa thim na minthang mama, lhalam chol lha ana sa bai so lhu pa, ana sa ji pa, ana sim pa, ana sa pa, Ubil Lamkam, Ubil Lamkam amaho in na, hikum lai gam chu, agam, amaho gam ahin, hichu mun landslide hunga, hung lem lha a, abana chu, keiho en lang jong chu ahin effect pha ahin, bathroom ho abon in kichai in anem lha gam ta. Tua hi, kei in chu tile thu chom hitan tin, keiho en chu. Neo khat, ti jong le nasa tho ve hijongle kei in chu kahin vetsah mong pon. Tua hi lhanga sopi ka tucha, sopi u le nao ipa te in ho tabanga um ho chu. Lainat um ji a taona ga kithopi u tin. Hin geldoh khom u te. Hunting iti le nabol ding ham. Tujan hi kakigot hi a, kho le van hung phat na hi. Tua vang go kiju dih din a van ho anim deh duh jeng in na. Aphat na hi le tujan kache ding hi. Kailo. Laiya Kailo, keiho, Khokhel langa Kailo, gam mun khu mun khat khu gimnei lheh jeng a ana sei uva na. Lai town lang hin, town langa thil bol hi anom ahipoi o. Ga mo bol without permission beiya chu thil bol thei hipon. Dia sungpi jang sung lah a hi thil hi ibol dinga hijongle ei le ei eiho chu Christian khu iuvin. Khu le veng jong chu suhminset thei dinmun a um ji ahin. Hijeh a chu kol le vai ho chu tile lim semthu ho chu aboi dih pouvin, hijongle mi kho mi veng mi gam a ilut iteng le permission kilah teitei ngai. Phalna eipeh uva ahile kiche intin, eipeh lou uva ahile vang chu kiche nom lheh le che ji chu um sampoi na. Na PM Queen kipa um e. Ajo. Nangho thum nu mo he pa he nu na. He lam te ho la, nangho la. Yeah. Oh, hen Google Sitlhou, thilha lim atah tah ahin capture ahile, followers hon 1K chi ipi diu hi. Pa um e, kho jong chu. Kikhodoh hi dia, mi khodoh kum um intin, ikhodoh thei nikho jong um intin, phat jouse a thilha in mihem jouse jong kimusahna anei pon, kilahna hi anei tum um dom e o. Thilha mu thei aum in, amu thei lou jong mihem kium kit na. Ken kana sei tah mong, kana sei bangin viewers ho tin kep e, ka keiman description a kana koi hi, tin le ipi pi ham a. Ken kahin chepi hi vlog plus ghost hunting ho ahin, tin le live stream a, concert tabang ga aman ji ga kisuhlip ji, rehearsal program tabang ga aman ji ho. Chu kati hin kei chepi chu, chubanga chu nana het them ji diu, kho le van kisuh lou teng le. Hunting iche thei lou teng u jong le. Tulen vlog, hi bro, hi bro. Hengogun Sitlhou, okay sir. Okay sir, kipa um e. Tulen vlog sir, welcome, welcome. Ken khun hunting na bol pet le thil gin sanga mel joh a kilang din sei ji u hi nge nge. Kipa um e, i sei diu tai, sei thei bol thei jouse in bol diu ahi. Tua hi system chu mong mong a kahin khel kit ding tan. Skill jong hi koi skill toh kibang em jong koima chan i het thei lou diu hitai. Ghost hunter hi leiset hin atam tho nan. Ka umna sung jinga lai a hung kai lite jong aum uvin. Amaho jong hin ana vet kha lou mai thei hi. Lai a gam nei te jong hi. Ghost hunter jong um in, entertainer jong tampi in um uvin. Amaho jat dang ho kidop tu dan ho lungdon aum ahi. Amaho khun jou jou semthu u, ajou kicheh tah sun noiya jong thilha hol ahi amaho. Sun noiya jong khat in mi in umlouna ama chu gache uva. Hilai hin thilha langin tata chun aum in ati uva, thilha gasemthu uva, nasatah a abol uva, mel kilahsah banga abol jeng u ahi. Ahivanga amaho kidop dan chu. Hiche YouTube sum kiti hi US dollar ahin, US sum chu akimu thei uva tile, tu Hindu ho nong tabang lunggel nei u tai. Hijeh a akhangtou uvin, amaho sangin eiho hi ikhang suh cheh cheh jeng uve ti chu mu cheh thei ahi. Eiho joh hi kidem tu a, khat in thil abol a, ahile abol kha tampi sanga bol khel khat neocha joh chu gangchel a, seisetna, suhminsetna, semphat umlou, kihilto umlou, suhsetna, suhminsetna. Hitabang ngen nam mi chu Pathen in jong phatthei eiboh lou diu mo ahi. Hijongle kikhel phat hi, phat ni nanung hitan, phat kichai lang hitan, leiset khang hi boi mong mong tan na. Israel, Iran jong boi ta, Ukraine, Russia jong athah bia war um ta, Third World War jong min phondoh nai ta, tua hi. Chijeh a chu ijakai ibol itoh jouseu kitosot tua ibol jing diu chu phapen hi. Have nge tilai jong hi masa in um in na kai chai tai. Hilai a ga kimu kuva phung umna khu. Lasa thempa, Ubil Lamkam kuva phung alom a umna khu na ga mu cheh diu ka tahsan in chu khu ga ve un lang. Hilai a umna khu, Ubil Lamkam lasa thempa in hetna minthang mama na. Legendary Pu Ubil te in kom a Chotobai in ti taute anaopa in chu tua ga kimu pa ho, sa ho anaopa in kimu pa, lai in ga kimu pa sa jep ho. Tile ti kum lai don ho hitai. Lai a neo khat na ga mu thei u lang, ma pe dan dan ho. Ahi. Lai kona RCC hin ma ho in nong chu ichan ham kai tai ham mun lang chu. Mil jou ponge kana lungset sa. Hoi. Lai la sese chu kai hi ga ve u te. Pa, nu um um thei na o. Lighter na ni em? Na man na ham. Hepa kom nga tu jat mi hepa ma hin te si jong hitan. Ya mu diu tahsan amin. Eiho lang veng hin ka tu sit ka tu hi. Tu chung hi ana sa mama jeng in. Kum dang a jong chun them khat khat go hat pet. Rainy season teng le. Chutah chun ana kitu val pon tu chunga hi nasatah a hum ahi na. A gu jong chu sot val a ga hi di pon. Ko ngam la hung doh lou na to a. Hung doh thei ta ding tu ma. Oh, ta bon chu ti hin la thei pa ma chu. I bai lo diu, um na bul na di jong ga um gun thei di kit lou na. Ngen thei ten sim pe pe ha mo tin na pa. Thei thei repair bol thei thei um le bol tin. Hinge Satngam pa hi U Neikim, Neikim Chongloi. He ngam, he pa hi na hou nom em, ipi ham na sei nom, i le kan vetsah thei. He Satngam pa hi. He pa hi, he Satngam pa. Ei jong chan chu thinglhang a um i in, ei in sit jong kidon thei lou na pa. I hung a gojuh noiya mun chim chu la lo ji tuh tang ji la um lou, government ijat ve jong le atuh tang jiu la um lou pa. Mun chim chu. Jan ha ka hung phei, Haflong ka hung phah kit le khosung veng sunga Pa Mangkham ana bei kit na na. Sei di um lou jeng he. Chi hi tu chana umna vang in ho setna vang ha. Tu kuma vang ha bol ina pa. Tabang behseh vang hi ding ding hi gam ta le i na. Khat le chim le ha chim chai jeng hen lang hi lou la ban kiti hi chim na ta le i. Ti lou ba hi, man ta sui jong ka ta lou ba. Nang mana ka um bou ta. Lunglhah lou, lungneo lou, pa mi na chu i lunggel sa chu, lungnat um ana. I thei toh ma i nei sun sun kiseng a, i in i gou, cha le nao tu cha khankho ding i gel na ja lou. Ahi jong le la, ti chu mihem in ga tu thei jong la hi pon na. Pathen in ima khankho chu ima soppi un tin. Apa hi kisalel che chun tua hi bu hon de hi, inkote hi mun chom chom a kithe che vai tai. Amaho hi mun gamla tah te si hi vin ga um jing ding thil hahsa hi kit jin. Ina hi. Sopite in la cha tu chate in la cha um tho va hi na hi jong le. Mun gamla tah tah te si va lam jot le leng hahsan. Pa nang hi kum 70 val ho te chun na. 77 kei tu. Oh, hepa hi tu chana hi, he Satngam pa hi 77 running apha hi. Na la thi am u Kim he Satngam pa hi. Ngai chu amaho hin, thil um dan chu tuni live stream kin bol chu tabanga khat i ga het khom uva, i puhnat uva, i ga puhnat na jal uva, i ga bol thei pen diu, eiho i kitosot theina pen diu chu taona hi. Taona i kithokhom thei pen a diu chu ngaito na jal a chu keima live stream ka ga bol ahin. I sopi sanggam thil tu si tabang a ga tu ji na ho. A vet hoimo lheh jengin, jat dang nam dang anga, ale, lai la ga in pu ga man ga um a. Ka ja thei ji, ole phai e, na ja thei le kipa um e. Ama houlim chu la na ja thei ji na em? Ni pa lai ta chu. Wa. Ka nu ya chi, a bol nam ma la. Nang ama ho thing ka la de ta. Oh. Pu de ta. La i ga ko chi te, chi te ya. Hai te. Ken ka tipi da ham. Lekha va choi, choi, hal la choi. Chi, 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 chi. Ga me ti. Koi ta ken ga ti ni. A khong ai ta. Nge, nge, a bu kihon le atu ji na pa. Genthei ji a, i mei jong i ti ti u ahin jong le. Nge, nge, ya. Hung kung te ta pa. Chai ta sun ding, chu ga don lo te khat pa tu. Ding te ko in. Tui ken hon to pa. Tui ken hon lang. Le hoi ten. Bol khom lau. Lai chu insung hin lhang lang khat vei ka vetsah le le in kati o, guys. Lampi jong chu um thei ta hih be e. Oh, Hengogin Sitlhou 40 super chat hin bol in, Hengogin Sitlhou go, Mister Gogin, Mister Gogin a konin super chat 40 rupees ahin tan in, nang le na insung mite, khosung, vengsung, gamsung, namsung mite jouse, keiman peh thei, bolpeh thei na thilpha bolna anei hih jongleng, Pathen in jat jat in phattheina hung boh hen. Guys, hiche ho jong hi chat sa, pending sa um gam ahitai, o, hiche ta ha line ha jui a na, ta boncha ho. Anem lha ta, down lha ding a um e. Nal tah in hin bol u, henge kipa um e, in bro. Pate cha tua hi. Dam uva hi. Ala mi um tapoi. Kipa um mong mong e. Hilai lah mun ho jong ga vet le chat suh u jeng gam tan. Khat ni le bona hi akai chai teitei ding dinmun a um e. Pi le taonan ha geldoh te. Lai in ahi jong hi. Phit chai ta che. Jong hi. Suhset gam tah a phit joh lam tai. Nei ve u te. Chini ha, kihoi lang ham, hat tua hi, khat lang ahi, Assam NC Hills sunga eimi kho kineppi umna pen, eimi tamna pen, eimi headquarter khu chu ahi. Chai hi e, in mun hong ave u te chat suh gam tai bona in hong. Ta kivol lha a. Kiphi na ta kikoi jeng ta. As guys, nase in mun a sopite changmai ho chu phat dan dan. Wow, wow, wow. Khatvei ga ve khom u te. Changmai lou na nge. Nge khu le ga jong um te. Cucumber. Ga jong um te. Aphei, aphei, changmai ni teu na changmai ga tan kipa um lheh jing e. Changmai tute ni jong khut lhi jong apha in. Ba. Lai chu neo cha cha kisi man mu thei ve mo. Jong chu. Jong khu. E, chung langa khu li na um a, noi langa khu li nga lang jen um a hi chi. Nasa mong mong e, U Ngam. U Ngam bro, chi eiho WhatsApp group ma pang pa. Ama loinu he U Ngam Barbie kichepna hin ti. Barbie thiltu khut lhi hin ti. Phat dan e. Ole, PM Queen hunting sot tah bol ji u, kive chim man ji poi. Henge PM Queen kipa um e, U Jangkhongam Silen, Silen, Silen. Bro, na mel ka vet le, sun sun mel na pu e, tah chapa na hi mong mong e. Na bol na toh na a, Pathen in na lhonpi mai hen o. Kipa um e, sir. Kipa um e, U Ngam. Nang jong na chunga kipa thu sei jou lou kiphong in, nang le insung mite jong keiman peh thei nei hih jongle, Pathen in phattheina boh hen ti chu na. Blessing chu important hi jeng e, mihem khat chu phatthei kiboh tu ahile. Kolon asirwat ti un, asirwat na, asirwat. Phatthei kiboh blessing pa hina thupi kasa in kei hin. Mi ahatmo khat jong chu itilkhou va le hatna khat, kipana khat imit anei jin, ahat tah khat jong chu suhdao thei, suhhatmo thei kit. Tule, just kei in, Sarabat, hi, hi, welcome Sarabat, hi, Sarabat ji, kaise ho? Aap kaise ho? Sarabat ji, aap kaise ho? Lai hai. Ka vetsah taunge, guys, gollhang pa Zogam Sihtui in mun chu lai hitai. Chi kei in mun chu nahitan. Lai hi kei in mun, lai hi vi chu nahi in. Lai kei in mun retaining wall nasatah a kana boipi kana sem hiche hi, genthei tah a kana boipi chu tu chung hana chun anoi lang pek in, cho hi kei khut nam kei natohna hitai ho CC wall hi. Anoi jong drain phatecha kana sem hin government la drain jong sem ji lou. Kana sem kana boipi hin. Ale, tu chunga hi lai nasatah hung keh tan chi. Anoiya kona hi tie beam kikai lou le sotna leng lhu ding tai. Lai a tie beam kikai ji a khoto khun. Rod ho nga ve leu chun. Ale, kei bathroom jong nasatah in achim in. Seina di lo le ji so chu im tapoi hijongle. Bol thei chu. Thil dang la um pon, kithukhom di taona a kihetto jing di chu, chilai hitai guys, mun hung chim chu. Kiten mong mong ahi. Lai latrine bong, kitan bong ho, kei bathroom ahitai, kitan bong ho hi gam tai, tua hi. Ham ham a kichi ham ham ahi. सारा बात सही है बोलिए, welcome है। बोलिए, बोलिए, nasa hi ga ve jeng te guys. Tua ha po jeng nalai di. Mu thei vem. Lut jap jap jeng nalai sung ga se jong chu. Sei di jong um ta hi keu tan ti. Sei tong o. Sei ding hu dong hi lai hi to lai tau hi na. Lai hi slab ga ve te jo tu te in sa. Lai cha hin ma ho chu lai lam lai kona in lut ve hin jo a masa langa kan vetsah chu. Slab in chung jong lei in chung bang jeng tai na. Go mal hung phin kit tai, sei be di um poi guys, go hung ju kit tai. I bai lo diu ham. Mo le lhang ho a veu te. Eimi te hena, kai le te jong hin eidat mo. Hilanga. Jo. अरे, कैसे? बा, कहाँ में बैठता है आजकल? ऊपर मतलब, क्वार्टर में? ओ, अच्छा, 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 ठीक है, ठीक है, हमका घर में। सापा का घर में ना? ठीक है, ठीक है। होगा, मिलता ना? Nadah doh man hi na vat punu. Nadah doh man hi go hung ju kit ding tai. Ta si vet le um na thei lheh lheh bang koima ki um thei ngam ngam a ki um tapoi ti che a sung lang a moi lang chim a ki lha gam a hin na. Laiya ga kimu khu khu khat khu neo khat khu ga vetsah nge. A go tui kot ta jeh chun zoom jong jong mat loi loi thei pon. Langa khu neo khat ga kimu khu na, neocha bou gal gamlhat jeh in tovar um lai pang ho ve leu chun. Assam NC Khongsai khu hi. In 100 lang khu cheng uva hi lai ho. Neo khat bou pa ma kimu hi. Eimi khu ahi in. Jong khu, eimi khu. Hilai kah hi khu sagi lang um nalai hi. Lai ka king le leu lai khu boundary hi in. Sem mo, kai li thing noi ho khu itai lai. Ken Queen, hi, hi. Pau mi. Te lamkai pu. Dam nai mo. Ole, guys, chan chun na koi nga tau te o. Tunia dinga live stream bol thei chu chan chun hi tan tin, hi chan chun na ngau te. Live stream a hung lut ho jouse, na bonchau chunga kipa thu ken phongin, nilhah khu phatna le hunting chu hin bol diu ahin. Live a, net hung um a le live ken bol di hi jing e o. Net um lou le vang chu live thei pon tin, net um a le live hi di o. Ole, jeh hin Zogam City channel na bonchauvin. Nom te nom un lang, nilhah an ne tu un lang. Mangpha, suna dingin o.